This episode is supported by HireReady, a simple tool that helps job seekers polish resumes, cover letters, LinkedIn bios, and professional emails. Ya, nde azinzanga amene muli ku South Africa anu, last year mnthawi ya campaign munali busy ndi a Ntanyiwa wa Bakili Muluzi TV kunyoza mtsogoleri wa chipani cha UDF, kumunyoza Atupele Muluzi. Munamasuka atu asinzatu John, munamasuka kwambiri kwa basi kodi for the first time in South Africa baza kuti ma foreigners akupanga celebrate za ndale za chisankho cha ku Malawi. Kwina ndi Joburg yonse usiku ndi usana anthu akuyimba Malawi zomutamanda Peter Mutharika kuti Peter Mutharika wawina, tizipita kwathu. Lero mavuto abwera, a Peter Mutharika ali zii, achaponda aja ali zii, achina Chisala ali zii. Lerotu amene akuthamangira ku South Africa ndi Atupele Muluzi. Atupele Muluzi ndi as a pan Africanist wathamangira ku South Africa kwakumana ndi mkulu wa Home Affairs, kukhala naye pansi kuti kukapezeke njira kumene kuja zoti anthu amene ali ku South Africa, ma foreigners onse ali kumene ku South Africa, especially amene ali mapepala, chifukwa chonena kuti zimene mu South Africa zakuchita ndi kutengera malamulo m'manja. Wina aliyense ali ndi temporary resident or permanent resident, wina aliyense ngati ali ndi background yonena kuti anabwera mdziko la South Africa, even though kuti wakhalako zaka 40, ali mapepala ndi ID, basi athamangisidwe. Zimene ona Atupele Muluzi ndi azinzawo ma pan Africanist akakambirana nkhani ngati imeneyo. Kwa amenenso amene alibe ma document, pali njira imene ngati boma limagwiritsa ntchito njira imene yoyo igwire ntchito, njira yokhala kuti yosaphwanya malamulo, njira yokhala kuti yosatengera malamulo m'manja, chifukwa njira yotengera malamulo m'manja iwonongetsa miyoyo yambiri ya anthu, ndiponso anthu akuluza katundu, ndiponso anthu akukhala mopanika. Ameneyo ndiye mtsogoleri Atupele Muluzi amene akuyembekezeka kuti 2030, ngati Amalawi tapanga chiganizo chonena kuti tatopa zoti kwathu ku Malawi koma ntchito kumakagwira ku South Africa, tatopa ndi kuberedwa misonkho, mtsogoleri amene akufika ku Malawi kuno ni mtsogoleri yekhayo amene alibe background ya corruption ngati Atupele Muluzi, ngati ife Amalawi tikufuna kuti dziko litukuke. Koma ngati tikufuna kuti mavuto amene apitirire, ndiye basi zomwezi: 5 years ino DPP, 5 years inayo MCP, 5 years inayo DPP, 5 years inayo MCP, koma Malawi ankera akusauka saukabe. Africa pano pasone yadzuka, ikufuna achinyamata ophunzira bwino kusogolera mayiko, achinyamata amene alibe mbiri zakuba, while Malawi idakalibe mtulo kufuna achina Chisale, achina Jeff, achina Gangata azitibera misonkho yathu.